Kada loron sentru saúde sira iha munisípiu Dili kontinua rejista kazu dengue no na'in ida lakon vida. Iha sesta ne'e, Diretór Saúde Servisu Munisípiu Dili, Mateus Pinto, relata katak moras dengue ne'ebé daudaun ne'e iha munisípiu Dili sai ona surtu, tanba iha fulan Janeiru ne'e ekipa rejista ona pasiente dengue 300 resin no na'in ida lakon vida. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili mós informa, sentru saúde sira iha munisípiu Dili, hanesan Sentru Saúde Comoro, Sentru Saúde Internamentu Vera Cruz, no Sentru Saúde Internamentu Formosa, daudaun ne'e sala baixa nakonu hotu ho pasiente dengue. To'o ohin ne'ebé ke ita na'in-rua mai ne'e, ita kama hamutuk 30 maka agora monta ona iha Formosa, maibé ita posibilidade karik sei aumenta tanba ohin mós ami halo hela rekizisaun para bá foti tan kama iha armazén Bebora para pasang tan. Entaun, horiseik mós, horiseik lokraik mós tanba Comoro ha'u hanoin kazu maka'as tanba maiór dengue ne'ebé ke akontese iha Dom Aleixo. Entaun Sentru Saúde Comoro mós difikulta ba iha kama no fatin. Entaun horiseik lokraik mós ita kama lima bá tan, bá tan, tau tan iha Sentru Saúde Comoro, para ita-nia oan sira ne'ebé ke hetan moras dengue ne'e, bele iha ne'ebá, bele iha ne'ebá. Entaun ha'u hanoin moras, to'o horiseik mós kazu dengue sekitar atu besik, ha'u bele dehan fulan remata bele 400. Bele 400. Tanba ne'e munisípiu Dili mate ida, mate ida. Husi Kasnafar nian. Ida, ne'e, Vera Cruz, mate ida, mate ida. Diretór Mateus Pinto esplika, pasiente moras dengue ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela tratamentu iha sentru saúde sira, maioria labarik ho idade tinan 5 mai kraik, no balu tinan 10 ba leten. Ha'u hanoin maioria labarik tinan 5 mai kraik, iha tinan mai kraik ne'e mak barak liu, balu tinan 10 ba leten, balu 15 anos mós hetan ha'u hanoin tanba moras dengue la'ós haree ba idade, mas moras dengue oinsá mak komunidade, ambiente ne'ebé ke iha komunidade para oinsá mak bele sai ita susar. Ha'u bele dehan ba munisípiu Dili, ita bele dehan emerjénsia kazu dengue iha munisípiu Dili. Iha semana rua antes ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista ona pasiente dengue 100 resin, no daudaun ne'e númeru moras dengue aumenta ona ba 300 resin. Tuir observasaun GMN nian nota, daudaun ne'e sala baixa iha Sentru Saúde Internamentu Formosa no Sentru Saúde Comoro iha sala emerjénsia nakonu ho pasiente dengue. Dilma Suzeti, GMN.